Piancil a lian 41, a neu 1 pan 57. Joseph in Pharaoh mang khiatsak. Tua zawh kum nih bit khit ciangin Pharaoh in mang man a, amah Nile gun gei-ah ding hi. Nile gun sung panin bawngpi a zol a thau sagih hong paikhia a, amaute in phailopate ne uh hi. Amaute khit ciangin Nile gun sung pan mahin a gulh gawng a gawng bawngpi dang sagih hong paikhia a, Nile gun gei-a bawngpi dangte kiangah ding uh hi. Tua ciangin a gulh gawng bawngpi gawng sagihte in a zol a thau bawngpi sagihte ne tum uh hi. Tua ciangin Pharaoh khanglo hi. Tua ciangin ihmu-in a nih veina mang man hi. A taksa a hoih buhvui sagih kung khat tungah vui hi. Tuate khit ciangin nisuahna huihin a themsak a hawm vui sagih hong pokhia hi. A vui hawmte in a taksa a dim vui sagihte valh tum uh hi. Tua ciangin Pharaoh khanglo a, tua pen a mang na hi hi. Tua ahih ciangin zingsangin a lungkham hi. Amah in mi sawlin Egypt mitphial siamte khempeuh le a mipil khempeuh samsak hi. Pharaoh in amaute kiangah a mang gen a, ahi hangin Pharaoh tungah a khiatna a gen thei kuamah om lo hi. Tua ciangin an piapipa in Pharaoh kiangah, tuni-in ka khialhnate ka phawk kik hi. Pharaoh ama nasemte tungah heh a, kei le an huanpipa, inncingmangpa inn sungah hong khum lai-in, amah le keimah in zan khat sungin mang ka man uh a, a mangte in a khiatna tuamciat nei hi. Inncingmangpa nasem ahi Hebrew mi tangval khat tua lai-ah kote tawh om hi. Ama kiangah ka gen uh ciangin amah in ka mangte uh hong khiatsak a, ka mang uh tawh a kizui tuakin a khiatna hong gen hi. Amah in kote tungah a khiatna hong gen bangin hong tung hi. Kei pen ka za-ah hong kikoih kik a, an huanpa kikhailum hi, a ci hi. Tua ciangin Pharaoh in mi sawlin Joseph samsak a, amaute in manlang takin thongmial sung panin amah a paikhiatpih uh hi. Amah in a mul kiatin a puan a khek khit ciangin Pharaoh mai-ah hong pai hi. Pharaoh in Joseph kiangah, mang khat ka man a, a khiatna a gen thei kuamah om lo hi. Nang in mang na zak ciangin a khiatna gen thei ci-in hong kigenna ka za hi, a ci hi. Joseph in Pharaoh dawngin, kei pilna tawh mang a khia thei ka hi kei hi. Pasian in Pharaoh tungah a hoih lamin dawnna hong pia ding hi, a ci hi. Tua ciangin Pharaoh in Joseph kiangah, ka mangin Nile gun gei-ah ka ding hi. A thau a zol bawngpi sagih Nile gun panin hong paikhia a, phailopate ne uh hi. Tuate khit ciangin a hehpihhuai a gulhgawng Egypt gam sung khempeuh ah tua bang ka muh ngei loh bawngpi dang sagih hong pai hi. A gawng a gulhgawng bawngpite in a masa a thau bawngpi sagihte ne tum uh hi. Ahi hangin amaute in tuate a nek khit uh ciangin a nek khit lam uh kuamah in thei lo hi. Bang hang hiam cihleh amaute pen a tu nga mah bangin gulhgawng lai veve uh hi. Tua ciangin ka khanglo hi. Tua ciangin ka mang mahin kung khat tungah a dim a hoih buhvui sagih a vuikhiak zong ka mu hi. Tuate khit ciangin nisuahna huihpi in a keusak a hawm a them vui sagih hong po a, a vui hawmte in a vui hoih sagihte valh tum uh hi. Mitphial siamte kiangah ka gen a, ahi hangin kei kiangah hong gentel thei khat beek om lo hi, a ci hi. Tua ciangin Joseph in Pharaoh kiangah, Pharaoh mangtegel pen khat ahi hi. Pasian in ama bawl ding Pharaoh tungah hong kilangsak khin hi. A hoih bawngpi sagihte kum 7 hi a, a hoih buhvui sagihte zong kum 7 mah ahi hi. A mangkhiatna a kibang ahi hi. Tuate khit ciangin a hong paikhia a gawng a gulhgawng bawngpi sagihte kum 7 hi a, nisuahna huihpi in a themsak buhvui sagihte zong kialpi kum 7 mah ahi hi. Faro kianga kong gen bangin Pasian in ama hih ding Faro tungah hong lak khin ahi hi. Egypt gam sung khempeuh ah kum 7 sung hauhna hong tung dinga, ahi hangin tua khit ciangin kialpi kum 7 sung hong tungin hauhna ngeisa khempeuh Egypt gam sungah kimangngilh ding hi. Kialpi in gam sung ne tum dinga, nasia mahmah ding ahih manin tua hong tung ding kialpi huhau in gam sungah hauhna kithei lo ding hi. Faro mang nih a phakna pen tua thu Pasian sehsa hi a cihnopna hi a, Pasian in tomno sungin hong tungsak ding hi. Tua ahih ciangin tu-in Faro in thungaihsun siam mipil khat tengkhia inla, Egypt gam sung a uk dingin amah koih in. Faro in gam sungah vaihawm ulian seh inla, a kihauh kum 7 sungin Egypt gam leitang pana piang sung panin nga ah khat la in. Hong tung ding kum hoih sunga an khempeuh amaute khawmsak inla, khuapite sungah an nek dingin Faro ukna nuai-ah antangte kholin amaute kemsak in. Kialpi hangin gam sung a siat loh nadingin Egypt gam sungah a hong tung ding kum 7 kialpi dal nadingin a kikoih cing an hi ding hi, a ci hi. Egypt a ukin Joseph kikoih. Hih a thugen pen Faro le a nasemte khempeuh in hoihsa uh hi. Faro in a nasemte kiangah, ama sungah Pasian kha a omna hih bang midang mu ding i hi hiam, a ci hi. Tua ahih ciangin Faro in Joseph kiangah, Pasian in hihte khempeuh nang hong lak khin ahih manin nang bangin thungaihsun siam le a pil midang om lo hi. Nang pen ka inn sungah ulian na hi dinga, nangma thupiak bangin ka mite khempeuh gamta ding uh hi. Kumpi tokhum tawh kisai-in kei pen nang sangin ka lianzaw ding hi, a ci hi. Faro in Joseph kiangah, Egypt gam khempeuh a uk dingin nang kong koih khin zo hi, a ci hi. Tua ciangin Faro in a min gelhna zungbuh ama khut tung panin suahkhia-in Joseph khut ah bulh a, puan hoih mahmah tawh amah zemin a ngawngah khamkhai niang khat oksak hi. Ama leng nihna tungah Joseph tuangsak a, ama mai-ah uliante kiko a, khuk din un, ci hi. Tua ahih ciangin Egypt gam khempeuh a ukin amah koih hi. Tua tham loin Faro in Joseph kiangah, kei pen Faro ka hi hi. Nangma thukim loin Egypt gam sung khempeuh ah kuamah in a khut a khe nangawn uh lik lo ding uh hi, a ci hi. Faro in Joseph min Zafenath Paneah a phuak hi. Amah in On khua siampipa Potiphera tanu Asenath tawh kitengsak hi. Tua ahih ciangin Egypt gam sungah Joseph zin kawikawi hi. Egypt kumpipa Faro nasemin a tum hunin Joseph kum 30 pha hi. Faro omna panin Joseph paikhia a, Egypt gam sung khempeuh ah zin hi. A kihauh kum 7 sungin leitangin tampi piangsak a, Egypt gamah tampi a om laitakin amah in tua kum 7 sunga ante khempeuh khawm a, khuapite sungah an khol hi. A kima lote panin khuapi simah amah in an khol hi. A teh ding a khawl dong zahin Joseph in tuipi gei sehnel zahin antang tampi khol hi. Bang hang hiam cihleh kiteh khin zo lo hi. Kialpi kum hong tun ma-in Joseph in On khua siampipa Potiphera tanu Asenath tawh tapa nih nei hi. Joseph in a ta masa Manasseh a phuak hi. Amah in, Pasian in ka haksatna khempeuh le ka pa innkuan khempeuh a mangngilhin hong bawl hi, ci hi. A nihna pen amah in Ephraim a phuak hi. Ka thuakna gam sungah kei a pungin hong bawl hi, ci hi. Egypt gam sunga a om kum 7 sung hauhna hun bei ta hi. Joseph gensa bangin kum 7 kialpi hong kipan hi. Gamdang khempeuh ah kialpi tunga, ahi hangin Egypt gam sung tengah an om hi. Egypt gam khempeuh a kial ciangin an ngenin mite Faro tungah kiko uh hi. Faro in Egypt mite khempeuh tungah, Joseph kiangah pai un, note tunga ama hong cih bangin gamta un, a ci hi. Tua ahih ciangin gam khempeuh ah kialpi a tun kim ciangin Joseph in ankhawlna innte khempeuh hongin Egypt mite tungah a zuak hi. Bang hang hiam cihleh Egypt gamah kialpi nasia mahmah hi. Tua tham loin leitung khempeuh ah kialpi nasia ahih manin antang lei dingin Joseph kiangah leitung mi khempeuh hong pai uh hi.